Nyoe ka tuléh syeuruga, syeuruga, neuraka, neuraka. Nyan meunyoe ka pasrah, seolah ka geuteupeue. Justru karena hana tateupeue peue syeuruga dan neuraka, maka tanyoe peubuet peue nyang geuyue, patéh peue nyang geucam. Dan menuju syeuruga Allah capek, payah, melainkan dengan qalbun salim, até beugléh. Nyoe uroe nyoe neukumpolkan droe keunoe kon sambong silaturahmi. Nyang geukheun sambong silaturahmi, ureuëng nyang ka pernah marah ngon tanyoe tajak bak geuhnyan lom, nyan geukheun silaturahim. Nyoe barang hana beungéh-beungéh. Keucuali jameun kadang tapeugah meucinta hai deh. Tetek lah deh jameun dalam ruang. Alé deh, tacok lé tangen, tacok lé likot, tarék lé tangen, beungéh lé. Inoe boleh jumpa nyang tarék-tarék tangen tu, rupanya ka malém. Dah, boleh jumpa. Ya? Maka bunga-bunga dalam belajar ada, supaya geutanyoe meunyoe bangkit bak jih gula. Jameun meusti uroe hana tapreh, kadang hana tapreh meukoh jih. Kan bunga-bunga dalam belajar. Tapi nyan mandum-mandum nyan cuma tinggal kenangan. Jadi uroe nyoe talakah keunoe kon sambong silaturahim. Karena kheun Nabi, "La tadkhulul jannah man qati'ur rahim." Tak akan masuk surga Allah siapa yang memutuskan silaturahim. Maknanya dia pernah memutuskan silaturahim tak akan masuk surga Allah. Makanya tajak uroe nyoe kon sambong, barang jika memang ka teusambong. Cuma peue cit malam nyoe untuk mengulang kembali sejarah-sejarah awai bagi soe, bagi pengikut-pengikut di bawah tanyoe, nyang bahwa geutanyoe nyoe Islam nyoe al-Islamu jasadul wahid. Islam tuboh nyang saboh. Dan tanyoe nyang ka peugöt alumni SMP, sampéng keu ka bentrok dengan alumni SMK, SMA. Malah peuék lom babah status, ka eu lom. Ha, eu gob, eu gob. Udeb bandeng-bandeng ngon gob hana meunan. Lagèe sidroe ureueng lôn meunikah. 5 buleuen hana jak saho, duek i rumoh, karena hana honda ka beuténg keu jalan nyoe. Ha? Jadi, oh seupôt na awak laén lewat bak jalan. Ini tiba di nikah pula. Honda Nmax, peuduek jaroe dua pat. Ka sah. Nyang duek i rumoh sukée lakoe, eu gob. Masuk peue nyang maén terus. Lagèe droe duek di rumoh, teutu'oh teuh lakoe geuh. Ka salah lakoe lé. Nyang jak bak jalan lewat keudeh sukée. Di lakoe sukée rumoh, ha, kana eu gob, iduek keu rumoh. Lagèe kafé tu pun lagèe jak, dia bungo lé dah. Jadi nyang beutôi nyang dah nyan. Nyang bak jalan peugah beutôi nyang di rumoh, nyang di rumoh peugah beutôi bak jalan. Jadi kesenangan ni wajar. Makanya inilah akulah. Akulah. Ya, udeb bèk gadoh bandeng-bandeng ngon gob. Syukurlah alhamdulillah tanyoe uroe nyoe ka jeuet keu peue lah, keubidanan lah, keudoktoran lah, ka jeuet keu ustaz lah. Dina meunyoe seujarah jak sikula jameun lôn paleng bodoh lam sikula. Paleng bodoh. Nyoe jak beuet sering jak beuet. Nyoe pageue rot likot saboh na keuruhung lé lôn. Sering teubiet jak ujong bumoe. Tapi nyoe rumoh sikula bodoh. Mana bodoh tu? Lôn matematik nol, fisika nol, kimia nol. Han jeuet lé lôn. Tapi meunyoe Al-Quran, hadis, akhlak, nyan jeuet keu lôn. Bahasa Arab, jeuet keu lôn. Maka jih dari jak kon sikula kon lôn karena berbakat ingin jadi ustaz. Maka jih tanyoe singoh nyang na kali-kali kawin nyoe bèk paksa nyoe. Bèk paksa. Memaksa dengan tidak terpaksa. Memaksa tapi tidak dengan terpaksa. Kiban, cok aneuk sering bawa dayah. Mantong cut-cut, mantong buet-buet, mé bak dayah. Jih keu hati tersentuh jih. Pingin lôn, pingin lôn, pingin. Nyoe kon bak waterboom namanya nyoe. Pak Falek. Waterboom, odo-odo. Oh. Nyang peugah tu, udah ke udah. Peugah nyang beutôi deh. Bukan salah aneuk, salah mak. Kan salah beuneung tamong lam jarôm, tapi awai phôn jarôm jak lôb lam ija. Kan salah aneuk hai huköm, tapi mula phôn aneuk tan geupeuturi agama. Cit kalon beuneung, kai likot iduek, awai jarôm lé teuma. Ai kan salah aneuk. Rubong tring awai jeuet keurubong baru jeuet keu tring nyan. Seulama jeuet keurubong peugah deuh lé beliau. Nyoe ka jeuet keu salah sapeue peudah teubrok nyoe. Maka jih aneuk tidak salah, salah ibunya. Kullu mauladin yuladu alal fitrah. Tiep-tiep aneuk nyang lahé suci, ya, suci dia. Yang membuat anak jadi Yahudi wa Nasrani ibu dan ayahnya. Maka jih tanyoe nyang jak-jak buet nyoe, walaupun sikula hana tamat, jangan gundah. SD mantong tamat sikula jak buet, insya Allah jadi alim ulama. Karena pernah kejadian. Banyak belahan kampung di timur. Bandum pimpinan pesantren nyang tamat jadi. Pesantren tamat, jadi tamat. Kiban jiwa. Ha? Nah, nyang ka sarjana, aduk semen. Sarjana. S1, aduk semen. Ha? Cok mak-mak ubah jumari, cok grek pula. Jadi adik-adik nyang na berbakat, aneuk-aneuk di rumoh kira-kira berbakat, bukan salah sikula, tidak. Tapi meunyoe pingin beuna dumpeue, beuna bandua boh, jok bak sikula nyang na dayah, nyang bak dayah nyang na sikula. Leubeh göt, leubeh afdal. Jadi, uroe nyoe kumpul tanyoe bak teumpat nyoe, tujuan untuk geutanyoe menyambung kembali ata-ata nyang ka likot nyang pernah tajalani, baik tentang masalah pendidikan umum. Jadi, jinoe leubeh göt meunyoe na ke depan, bèk cuma sekedar nyoe. Usahakan sebulan sekali kumpul ke sini, yue pi lah seumeubeuet Pak Walid. Khusus tauhid. Khusus tauhid, bulan ini tauhid, bulan kedua fikah, bulan ketiga tasawuf. Sebulan sekali, bèk tiep uroe jeuet keu brat nyoe. Sibuleuen sigoe kumpul manoe. Dan Nabi Walid menerima dengan lapang dada. Nyoe ka bunoe tumpuk prai, mit prai. Ha? Tempat aman nyaman. Daduk pun leubeh adem. Cuma jak mantong dari rumoh, sibuleuen sigoe kumpul ubé na alumni. Nanti hari ke hari dia tahu dia yang mana alumniku, yang mana alumniku, dan tempat terbuka bagi umum. Jadi sehingga mengajak, "Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha." Soe nyang seudia teumpat, bak teumpat nyan jipeubuet taat ureueng, maka ureueng seudia teumpat geubri pahala lé Allah. "Man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha." Soe nyang seudia teumpat bak teumpat nyan peubuet maksiet, ureueng seudia teumpat geubri desya. Maka ureueng muka bak sôk nyan na peugöt panteue ureueng likot dan ureueng sahé, desya. Masa bak sôk likot 5.000, bak sôk likot 15. Kan saboh muka je dia. Rupanya nangkoh som di dua itu. Maka jangan usah, bahkan menyediakan tempat berbuat maksiat ureueng laén. Maka nyoe panitia, ketua, banyak pahala menyediakan tempat. Dan HP nyan tagunakan HP keu ibarat jalée itam. Jalée itam peue lewat bungo na, bui na, leumo na. HP sama. Lah HP putra hana, pilong ngut na, rumput na. TikTok na. Lôn saja kumdoa kepada ureueng dara nyang peugah-peugah TikTok, meulakée bak Allah, meureumpok taufik hidayah. Sayang, Pak Wih malée aceh-aceh lé dara jih. TikTok jeuet nyang meusyariat. TikTok nyang meusyariat. Bèk trok jak peugah trok bak janda bolong, hana göt. Ai pahami kok putra di janda bolong nyan, hana göt. Memang bak leubeh, bak leubeh peugah nyoe leubeh lampôh jrat. Nyoe leubeh likot leumo. Mana keupeue nyoe leubeh janda bolong, nyoe leubeh lidah mak tuan, keupeue na? Hana göt, ya. Kan ureueng inong punya kehormatan. Ya, makanya saling menjaga. Jadi, HP gunakan bèk untuk peugah nyang penting. Tapi, pasoe babah, adakala Facebook, ajak kepada alumni, dalam sebulan sekali kita ada buka pengajian umum, tidak dipungut biaya apapun, cuma celeng ada diedarkan. Jadi, apabila lewat celeng, subhanallah. Terus jadi, astagfirullah, astagfirullah. Ha? Dan sedekah nyang na lam celeng nyan kiban. Lôn sendiri, Walid, cuba na lôn baca. Lôn sendiri lôn buka majlis mazaya untuk mengumpul ureueng nyang na berzikir, zikir Al-Waliyah. Ha, jadi buka dia saboh, bukan, perkumpulan sebulan sekali. Sebulan tiga berat kamu jak. Oh, lôn lhèe buleuen tiga. Brat nunggu. Oh, sithôn tiga. Brat nunggu. Preh ninggai tu. Hai ka sibuleuen tiga, hai kiban peugah tu. Tapi meunyoe lhèe buleuen tiga, lhèe buleuen, lhèe pertemuan ketiga ka dua thôn. Nyan trok bak thon barô peugah laén. Jadi, uang terkumpul inan teuk. Nyang penting cara. Cara. Jadi, nyang peureulée tanyoe sampaikan, nyoe perkumpulan uroe nyoe memang seadanya. Mungkin ureuëng-ureuëng di luar sana belum mengetahui, enteuk dibuka untuk umum, hana meucéh alumni SMP, siapa saja. Jadi, nyang nampak SMP enteuk. Siapa saja, umum. MSN bukan MSN mantong, bukan MSN, SMP terbuka untuk umum. Jadi, nyang menggerakkan tanyoe. Jadi, sigoe gob kecemburuan. Meunyoe hana tatem tanyoe lagée cek gob. Na nyang ngon tanyoe neuhat, na nyang jeuet baca kunut lé, lé ho jak buet. Rukon teumpat ngon tanyoe jeuet baca doa, nyoe jeuet baca doa lé. Rukon sering dari sikula tajak bak mak jih tamadiah, keuramat jih, ka rayeuk jih jeuet tamadiah lé. Nah, inoe ngon tanyoe beumacam dari luar sana, na nyang ka jeuet keu dokto, na nyang ka jeuet keu bidan. Syukur. Sering meurumpok alumni, keudeh jeuet keu bidan, tajak rumoh sakét kapreh. Eh, alumni lôn? Iya. Nyang meurumpok boleh? Iya. Ubak keunoe sakét lôn. Oh, duek lôn, dak suka duek lôn. Tapi kamoe jak nyoe, kamoe mandum na lumbôi, lumbôi awak maskapai, feri na. Tapi lôn meusapat, oh, Teungku meusapat. Ya, Teungku duek je nang kamoe tiket selesai. Teungku, bak fit Teungku. Oh, ya, bapak, kena buat. Hai maskapai nyang baik, beuna ya, ya, duek uyuek. Malah u dalam nyan, bak setiur kapai tamong dalam. Teungku inoe duek. Tapi di Teungku duek inoe sampai turun, inoe masalah. Aman, ngon polisi meuturi. Sweeping majalah. Oh, nunggu. Dia bertengkar dan terjadi. Maka jih leubeh mulia, nyoe na alumni ka jeuet keu polisi, alumni nyang ka jeuet keu bidan, alumni ka jeuet keu dokto. Kan leubeh aman ka meuturi mandum-mandum. Leubeh nyaman. Ka jih ka polisi telepon, nyoe bèk telepon. Tabak leumbôi ka lheueh na inoe mandum. Cuma jalan. Ayah wong tu peujoh ndai lu. Hana-hana jih, ka inan. Maka jih penting, penting, ukhuwah jih penting. Jadi, bèk anggap uroe nyoe sambung silaturahmi, bukan. Karena silaturahmi ureueng ka pernah putus. Karena dalam kandungan mak nyoe kana rahim. Mana rahim kasih sayang. Tanyoe lam rahim kan kana kasih sayang. Aneuk dilindung lé rahim. Jadi mak tanyoe teuh kandong tanyoe kana baju sapai tu. Hamba mirah. Jadi mata mak. Tapi dia trok lam pruet hana sapat ngon aneuk. Aneuk saboh-saboh, sapai saboh-saboh. Nyoe sapat ngon sampai, tanyoe talahé mirah nyoe. Lindung, lindung. Mak teuh kandong tanyoe pajoh lincah, tapi hana sapat ngon aneuk, lincah keudroe, aneuk keudroe. Nyang keujeuet ureueng putus silaturahim tak akan masuk syurga Allah, walau aliman. Tapi sebab putus silaturahim na sebab. Antara lain, bak singkat, pernikahan nyan sebab putus silaturahim. Peue jeuet Teungku? Karena nyang galak tanyoe gohlom teuntèe galak lé mak. Nyang galak tanyoe gohlom teuntèe galak lé mak. Teuga meninggalkan ibu demi sang ayah, itu celaka. Nyan na syair Imam Syafi'i, syair jih lagak. Syair jih lagak. Ka jeuet tanyoe putus silaturahim nyan sebab pernikahan. Karena gohlom teuntèe nyang galak tanyoe galak ureueng syiek. Maka jih bak tapiléh ureueng syiek nyang payah. Hék, mana tapiléh nyang keuseunangan ureueng syiek capek. Bak tabujuk gobnyan. Jadi meunyoe na ureueng inong uroe nyoe, "Bang, hana peue. Lôn demi droe, ubah mak taplueng. Phon kon ka jeulaka, tajaweueb tanyoe lom. Peunyakét, phon kon ka jeuet peunyakét." Hai ureueng peulahé peubah, peuh peulom tanyoe. Sapeue dan tapi cuma péng udah leubeh droe keureuja. Dum ureueng peulahé, ureueng peususu, ureueng jaga, ureueng rawat. Tega ditinggalkan demi tanyoe. Berarti phon kon jeulaka. Tinggalkan dia. Tinggalkan dia. Tapi walaupun demikian, watèe sajan tanyoe sebaik-baik suami, sebaik-baik suami mengajarkan istri bèk durhaka ngon ibu. Sebaik-baik istri mengajarkan suami bèk durhaka ngon ibu. Ladôm na suami jijok péng keu mak, beungèh keu rumoh. Jok péng keu mak, beungèh keu rumoh. Cak. Ho ka péng. Ho jok mak. Peue han turi lôn? Hana turi lôn. Hana turi lôn. Péng nak jok keu mak. Padahal dalam jalur droe, istri cok péng suami jeuet. Makna jeuet kalon dilèe. Kalon dilèe. Kon kalon péng. Beungoh hana bloe breueh, uroe hana bloe breueh, po hana bloe breueh, sapeue hana keudeh. Nyan tabuka dompet, na péng dalam sijuta. Tarék waktu. Bloe breueh, bloe eungkôt, bloe lauk pauk beuleungkap. Su-su bloe. Kabut peuduek meujai. Iwoe lakoe leupah iwoe salot keuluwarga. Oh, khauri. Khauri, seudeukah jariah hamba Allah. Ya. Abang pajoh niet seudeukah, neumeudoa pun seudeukah seulamat iman, engkau sekian hari. Dan beugok akai, ya. Kadang geupeu cah. Dia geupajoh mandum kasih teupeu-teupeu abang untuk panggang di susu. Beudôh tamong lam kama cok péng nak bloe bok. Bang buka ka 400 juta. Keu ho péng 400 juta? Hai nak kata péng tu? Ya abang pajoh nyang kenyang, ya Allah. Dan beudôh péng tu hang pajoh. Rupanya kriet kan ke perumahan mata geugeudroe geuh. Nyan cok nyan lam dompet, dak usah tidak, karena tacok demi kebutuhan dia sendiri. Teungku, nyoe sép geupuwoe, leungkap, teungku na, tapi kucok pancuri. Nyan cue kira, sabab sép, tacok nyang kira cue. Teungku, meunyoe lakoe cok péng lôn, nyan cah hana nego-nego, langsung pancuri hana nego-nego. Lakoe cok péng peurumoh, langsung pancuri hana nego-nego. Maka, meunyoe tacok péng suami tajok keu mak, dak usah, karena hana izin suami. Makanya jujur leubeh seulamat. Kadang lakoe ubak péng 15 juta lam dompet. Kemudian nyan tarék. Cok nyan cok. Ah, deungon péng gob. Udah lakoe cok dompet, jak jok keudè, jak jok péng padi gob, empat péng 15 juta. Pai cari dulu. Bang, 14 juta tu tu. Ai, péng keumayang-mayang hana kumat lam péng. Hai, ni bileueng keudroe nyan, 14 juta tu tu. Hai, hana kucok. Bileueng lé, bileueng keuluwa satu sama. Rupanya, woe rumoh tanyong, "Heuh, biasa jih ka kawin, heuh." Adik abang 8 buleuen. 8 buleuen abang sayang ayang dinda 8 buleuen. Karena leueng teukang ruboh nyan lom, heuh. Hah? Jadi, nyang mumpung kawin ada aku lam kamar. Buet lam tabak, lam dalam. Cuki dengan sendok. Abang kek boh iték. Abang na sering pajoh yo, boh putéh abang ah. Kompon jamun. Ada dah pajoh kumat-kumat di sini, icok ah. Abang kena main wajah lé, oh, sini ah. Karena ni mulai bu, pada kerih keluar pada bu. Nyang keudua, nyang dalam buku ikut lom, nyang bu bak abang sampôh hai teubiet ju. Jameun 8 buleuen. Adik abang 8 buleuen, lé nyan tali. Nah, jadi, iwoe rokok. Hai, nak kacok péng lôn. Nak kacok péng lôn dan dompet nyoe, péng gok nyoe 15 juta. Hana peue lôn. Asai ada péng bunoe ju, sanggoe pancuri limoh. Sanggoe nak dalam péng, dekat tinggal bunoe nak péng bunoe kamoe. Hai lôn kalau duduk gata lôn dah, lôn tanya nak tacok péng peue hana. Hana peue lôn. Dekat tinggal bunoe nak péng bunoe. Nak tacok péng lôn itu. Nak ada péng bunoe ju. Ni kok kecil that. Ilôn hana lôn tanya nak kacok péng peue hana. Hana. Lôn ka mabuk bèk hôi-hôi lôn tadi. Seujud hana kacok, hana masalah. Tapi nyang peugah bak nyang péng gok, péng padé gok, lôn hana peue. Hom ni kadang pak ginyong kah lôn jok. Siapa bisa? Kalau kau piah lôn baru belum. Hom nyan, hana jak. Na jak bak meuseujid. Kudeungoe na peue takrok untuk peudoa. Keuneuk cok péng lôn. Lôn jok. Ah, kamu jok. Nyang meuseujid nyoe hana soe jok, pada peugah bak peue takrok soe jok. Aci jujur ka leubeh seulamat. Ho cok péng lôn. Lôn. Keupeue cok péng lôn? Ubah lom inan. Bunoe, kita mau daster bunoe. Kau nama budak. Apa kalau péng apa dah itu daster bunoe, apa daster? Kan han bi kan nyai pada daster seorang. Nyan suami senyum-senyum itu dia budak senyum-senyum. Kau kan kedak na, péng tu kata banyak na dia kayak daster. Tak pakai daster juga rohong baru. Tapi suami jujur leubeh seulamat. Malah tuléh lam kitab akhlak, jujur pangkal keselamatan. Ci jujur, kok indah jujur. Malah munafék amal tiga. Hana teupati janji, lé nyan sering dusta, nyang ketiga tinggal Jumat tiga kali berturut-turut, munafék amal. Ya, makanya Jujur leubeh seulamat. Jadi, silaturahim bèk putôh. Ureueng nyang ka putôh-putôh nyang ka na pernah geuyue beungéh, sambông balek. Sambông balek. Teungku, lôn pernah kukheun keu gob, tapi hana jiteupeue. Ah, meunyo hana jiteupeue, jeuet duek lam salam lagèe, "Ya Allah, neupeuampôn desya ulôn nyang pernah sakét até lé lôn, ya Allah." Pernah, ya Allah. Karena lagèe tu nyang jak dara barô, pulang sa, kok ya ureueng muda, ranyong mata bak ranyong, mata bak ranyong, boh kuyôh, boh kuyôh, boh kuyôh. Tajingok ureueng bodoh. Terus kan, oh, dia kami angin, dia. Ya kan? Kata kheun keu gob nyan. Tapi kan dah ada kuyôh. Lewat nyang moto boleh. Dikeliling lagi. Kang keu gob. Tahun, nyan lupa lagèe nyan. Nyan ureueng mantong. Oh, lé ureueng meunong mak ureueng baki. Ureueng baki-baki, mantong tagok je tu. Keu gob, peugah mak ureueng ikut. Baki mandum. Nyan hom ka, ureueng kiamat tengok ureueng mau nyan, betul-betul kan. Oh, baki, lôn baki, lôn nyan hana baki-baki. Troh keudeh ulôn nibong, seumayang luhô duek lam musala. Ya Allah, neupeuampôn desya lôn, ya Allah, ka lôn tumpah bak droe, ya Allah. Neupeuampôn, ya Allah, neubi, ya Allah, ureueng nyang ka syeuruga droe, ya Allah, peumudah rezeki, ya Allah. Dia dah muka ka dah moto geujak. Moto ka lewat, ya, dia ka doa dah lah. Ureueng meunyoe kheun keu gob hana jiteupeue, nyan jeuet lakèe amphon lam musala. Tapi meunyoe takheun jideungoe dua punyueng, malah adu mulut, nyan payah duek lakèe meu'ah beulafai. Neupeumeu'ah desya lôn, hei, bak nyan gerak ka phon keudroe, neupeumaté mak, neupeumeu'ah lé. Sakét até lôn, sakét até lôn. Nyan woe rumoh, teungku ka lheueh lakèe meu'ah, hana peumeu'ah beutah nyan, pokoknya lôn ka selesai. Oh, belum. Barô glah maté salah saboh. Sabab asal tanyoe nyang mulai kheun gob. Makanya hana tugaih ureueng kheun gob nyoe. Malah meudoa ureueng nyang kheun gob. Nyoe tanda ureueng gleh até. Nyoe peugah bak gob lôn gleh até, ubena ureueng nyang fitnah tanyoe, nyang tudoh tanyoe, nyang buka aib tanyoe, gleh nan mandum peuduek lam musala. Lheueh seumayang tarek teutap, "Ya Allah, amphon desya jih, ya Allah, jih nyan, ya Allah." Meudoa agam jih bacut, "Ya Allah, nyan amphon, ya Allah." Tapi walaupun lagèe nyan tetap berdoa. Ya, nyang keujeuet meunyoe peureulèe tanyoe beugléh até, meudoa keu ureueng nyang buka aib tanyoe, nyang ureueng fitnah tanyoe, nyang ureueng caci tanyoe, nyan doakan kepada dia. Maka syukur alhamdulillah uroe nyoe, mudah-mudahan nyang ka teupeue kon ureueng nyang putôh-putôh silaturahim, malah ureueng-ureueng nyang teusambông silaturahim, hantom pernah beungéh-beungéh dari semenjak MCN jameun sampai keu inoe. Syukur alhamdulillah Bapak pun turut hadir, berarti Bapak pun pernah mengingat kepada wajah-wajah yang mencurigakan. Hai wajah mencurigakan meunoe, nyoe trok meunoe, hôi mé lôn ingat Bapak. Hana tiep meunoe penasaran, nyoe pajan kukalon. Sabab meunoe dia kalon jameun agak jilbab singét. Ahli nyan di sipatu kadang beukah ujong. Masa ureueng nyoe teuka kadang kucek ka hihi Syahrini mandum. Penasaran lôn, nyoe peue murid lôn jameun peue kon? Lagèe lôn jameun, lagèe lôn nyoe. Adak pernah lôn peudapat kedapatan deungon lôn dalam ceramah, hai jitegur lôn, malèe. Bapak-bapak kepala sekolah hana sangka lôn lagèe nyoe, sampai ke rumah, nyoe lôn nyoe. Asnawi jameun nak ingat nyoe, nyang tinggi-tinggi jameun. Asnawi nyoe. Ya, Pak, Asnawi nyoe. Peue Allah, alhamdulillah, peulat ngon lôn pih lagèe nyan. Ngon lôn. Mayuki roh beukah beulakah nyan lôn ngon beukah nak keunan. Ya dimakan lupa kah nyan. Nang liang rumpok ngon beungèh lagi geungkah. Hah, teuma sebaik-baik kawan patut menilai orang lain jangan di depan umum. Kadang seumpama ureueng nyan di depan umum sangat disegani. Tanyoe memang ngon nyang itu ureueng. Assalamualaikum warahmatullahi. Depan ureueng peunoh jak. Romi ju kaya anak kah nyoe. Bunoe ikeu gob. Nyan secantik-cantik ureueng nyan. Berarti meunyoe dikeue ureueng nyang banyak disegani dan hormati. Ka leupah ka tagok lam bilik, ibuet péng dia, peugah wok nyoe. Nyang mong péng kèe peunjuru dia. Nyan badan nèk jih na ka bayu nyoe nyoe. Ka buta ujong dah na bayu. Nanti nak kau dia icok bak dong, buet kèe ni, ada ulu bak tahu. Oh, nyoe. Bukan ya, meninggal itu. Dia kan kayak lembu bonak. Nyan sabe-sabe dalam hati, itulah kawan, itulah kawan. Di depan orang yang dia hormati, dia sangat hormati. Seakan-akan bukan kawan dia. Seolah-olah bukan kawan dia, tapi di belakang, wah, aneh perbuatan dia itu. Lagèe ngon lôn, ngon ada po meunyeukeu, meunyeukeu tu laén. Cuba aneuk ku sehat, nyoe dukun aku péng. Nyang lôn, nyoe ngon thon tirot. Ai, nyang pu nyang makan. Kok meukuroh kan? Jadi tinggai Malaysia. Tinggai Malaysia. Aneh dah diulang lôn cerita-cerita cewek jameun. Iban, nanti ingat dia pun, dia kau dah beli ya. Makanya penting, penting perkumpulan bareng-bareng untuk hilangkan jenuh. Ya, mudah-mudahan ke depan tu lebih panjang lagi. Nyoe pun watèe ka poh 4, ka lewat ka masa. Insya Allah, kajian nyoe mantong lebih kurang lagèe maaf. Alhamdulillah, lôn sangat berbahagia dan senang. Mudah-mudahan ke depan lagèe lôn peugah meunoe, Teungku Joni dan Ketua dan Pakat, peue sibuleuen tiga, 2 buleuen adalah sibuleuen peugah perkumpulan khusus pengajian. Khusus pengajian, dan mengikuti dalam nyan baru timbul yang indah-indah. Maaf atas segala kekurangan dan kesilapan. Wallahul muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kita ucapkan kepada gurèe kamoe, Teungku Asnawi, yang telah menyampaikan mauizah kepada geutanyoe-geutanyoe yang hadir bandum. Acara selanjutnya yaitu penutup beserta doa. Dalam hal ini geutanyoe lakèe kepada Walid Abu Bakar selaku pimpinan Dayah Darul Jamil. Sigohlom Walid tôp acara geutanyoe nibak uroe nyang sangat berbahagia nyoe, ulôn tuan selaku MC ataupun protokol, pat na kata ulôn tuan nyang salah, 10 jaroe ateueh ulèe, ulôn tuan lakèe meu'ah beurayeuk that-that. Kepada Walid, kamoe persilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Pertama, puja kepada Allah, kemudian salawat kepada Rasulullah yang dimuliakan, Walidi selaku gurèe yang bersama, kemudian yang mulia Bapak Kepala MCN, alhamdulillah, lagèe idin karena na kegiatan yang peureulèe dilaksanakan. Kemudian kepada Ketua Alumni, mandum pengurus dan keanggotaan dan mandum jamaah yang hadir, dan dia anak-anak yatim yang disayangi Rasulullah, yang dikasihi Rasulullah, dan yang penuh di geutanyoe memberi perhatian kepada anak yatim. Ya, sebelum ulôn tuan baca doa, yang pertama sekali, ulôn tuan selaku po teumpat bak uroe nyang sangat berbahagia nyoe, ulôn tuan sangat bangga, sangat bahagia karena ka dapat meusisih watèe untuk diikat hubungan persaudaraan yang lebih erat. Maka momen nyoe, momen yang penuh rahmat, momen yang penuh barakah, geutanyoe pertahankan dan taisi program-program yang disampaikan oleh Walidi, yang bahwa taisi dengan pengajian-pengajian jeuet bak teumpat nyang ulôn tuan ataupun bak teumpat-teumpat nyang laén. Kalaupun mungkin di bak teumpat ulôn tuan pun, ulôn tuan sangat menerima, jeuet sibuleuen tiga, 2 buleuen tiga, ataupun pajan-pajan, memang na watèe. Kemudian, ulôn tuan juga dan Umi, lakèe meu'ah beurayeuk that, pertama, dari segi pelayanan, tempat, dan lain sebagainya, maklum, karena nyoe dayah, mungkin untuk leubeh leuet that, leubeh nyaman that, ka tamaklumi nan mantong dayah, ya. Maka dalam hal nyan, mari untuk sama-sama kita doakan, semoga persatuan nyoe beuleubeh kokoh, dan beuleubeh di geutanyoe mengikat, dan tajaga di geutanyoe, yaitu norma-norma dalam persatuan nyoe, karena di geutanyoe bukon ka udép pribadi masing-masing, karena keluarga, jadi untuk jak-jak lagèe nyoe, kemudian ureueng inong, lakèe idin, Mak suami, jadi karena suami, memang talakée jih deungon peukeunari nyang sopan ataupun maksud tujuan nyang gét, hana suami nyang memang geularang hal nyang meunyoe. Tapi bagi geutanyoe kadang-kadang teuk lagée ngon segala macam, kan. Nyoe kheueh nyang peureulée lé geutanyoe untuk taikat. Bila peureulée ukeue, bék tanyoe mantong nyang jak, bak suami-suami. Ya, kan? Geutanyoe nyang ureuëng, bak istri-istri, jadi saling mengenal, saling mengikat. Mari bersama-sama di dalam doa, semoga Allah beri rahmat yang sabi-sabi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil ahwal. Allahumma rabbana ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidina li masyaikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Al-ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sallallahu wa sallama 'alan nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wa sallama 'alan nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wa sallama 'alan nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.